Nou gagn enn reynion personelman avek ladireksion de lotel, nou fer li enn propozision ki li pa kapav rezete. Parski lapropozision vinn regle tou le problem ki lantrepriz pe fer fas dan se diskision direk avek le travayer konserne. Alor ki le sindika, li, li pe negosie pou lasignatir de procedural agreement, lasignatir de collective agreement. Sa akote. Setadir ki efektivman, se pa enn litiz ant le sindika ek lanplwayer pou le negosiasion konsernan le saler e le kondision danplwa. Se enn litiz ki leve ant le travayer e lantrepriz konsernan enn travay adisionel ki na rien a vwar avek le kontra de travay. Mintnan, lapropozision ki nou fer lanplwayer, li pa'nn retenir li, li pe prosid avek so komite disipliner le 7. Donk, le 7, a 10 er, lager deklare. Ok? Lafederasion isi, nou tre trankil, pa tann nou mem dan lapres. Nou regle bann problem sindikal alinteryer de seki nou apel le kontra de travay, ki enn kontra kouver par le kod sivil, li pa bann zafer piblik. Me la, lager, se pa nou ki pe deklar li, kifer mo dir se lantrepriz ki pe deklar li, parski se lantrepriz ki deklans sa problem d'enn ogmantasion de saler pa rezonab pou enn volim de travay ki pe double. E kan nou soumet li enn propozision tre rezonab, li prefere azir a sa tet e rant an konfli avek le sindika. Donk, manifestasion le 7. Manifestasion a Port-Louis le 7, devan mem de biro kot le komite disipliner pou sieze. Pou nou mark bien nou lopozision a sa komite disipliner.